Na, sy'n ma'n hyn yn cyn yma. Ok. Picio fel. Ydych. Ti'n gwneud yr ffoto a gweld os mae yn gwneud sŵn o wir. Ffordd dda.
Nos oedd dda croeso cynnes i yr Oedfa heno. Oedd e'n sicr i fi bod yma gyda'r Oedfa deuluol yn tymlo tym bach mwy fel Nadolig na beth ar blaen, ond wrth gwrs dwi'n Nadolig yn tymladu ni'n y gymau am wirionedd bod Crist wedi dod i'r byd a mae hynny i ddathlu ac i lawenhau ynddo bob dydd o'r flwyddyn. Brau'n hyfryd gwneud hynny'n arbennig amser y Nadolig a'n gweddio fydden ni'n gallu meddwl am hynny a gweld beth yw pen draw hynny wrth i ni addoli gyda'n gilydd heno o dan arweiniad Emyr. Chi'n gwybod, oedd gan sôn bore yma bod yn nifer o weithgareddau gwahanol rhan dros yr wythnosau nesaf ac un o'r pethau yw ym Mharc Cefnon bod yna gymeriadau gwahanol o hanes y Nadolig wedi osod yn y parc o fore ymlaen gyda QR code arnyn nhw i bobl neu cysylltiad gyda'r capel a gyda gwir ystyr y Nadolig ac felly cyfle i ni ac i eraill, a gwahodd eraill i fynd draw i Barc Cefnon i weld hynny ac i dynnu sylw pobl at digwyddiadau eraill ac at hanes yn y Nadolig. Nos Fawrth cofiwch bod cwrdd-gweddi fan hyn am 7:15 neu ar Zoom. Mae ddau posibilrwydd ar gael i ymuno ar cwrdd-gweddi, ond mae'n braf iawn cael y cwmni yn y cyfarfod hynny. Ac yna, di merched, yna weithdi yn yr adeilad yn Harriet Street, creu amrywiaeth o grefftau nadoligaidd, felly cofiwch am hynny am 7:00 yr hwyr. A fi'n meddwl mai dyna fe am yr wythnos hon o'r eia. Yna ni droi at Dduw mewn gweddi gyda'i gilydd. Arglwydd Dduw, ni yn diolch yn fawr iawn ti'n ar mewn fraint sy'n gyda ni a gael dod gyda'n gilydd fel dy bobl di, i'th addoli di. Arglwydd, ti einig sy'n heiddi yn addoliad ni. Ac o Dduw, ni'n gweddio heno bydde ti'n derbyn yn addoliad ni, yn mawr ni, trwy yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch i ti am y rhyfeddod mae ni'n clywed am bore yma, bod wedi dod i'r byd i fod yn ein plith ni ac i fynd i'r groes i'n hachub ni. Ac arglwydd, ni'n rhyfeddu bod ti y Duw sydd wedi bod o'r dechreuad, wedi trefnu ffordd i'n prynu ni, i'n achub ni, i ddwy ni nôl at y ti. Ac arglwydd ni'n gweddio wrth i ni fyfyrio ar y gwirioneddau yma heno, wrth ni glywed air di heno, a byddai'n calonau ni'n cynhesu ac yn ymateb trwy waith yr Ysbryd Glân i'th wirionedd di. A bydden ni yn llawenhau wrth ystyried pwy wyt ti ar hyn wyt ti wedi gwneud troso ni. A blwydd bydd gyda ni felly. Maddau ni o bain erbyn di a derbyn ni yn un o gynheiddiad yr arglwydd Iesu Grist. Amen. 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 Diolch Rod. Ni'n mynd i ganu carol efo'n gilydd. Parhau i addoli trwy ganu daith llywydd nef a llawr i wisgo dynol gnawd. Henffych arglwydd mawr a henffych dirion frawd. Henffych i'n Duw am ceidwad hael a welwyd yn y preseb gwael. Ac ymlaen, ni sefyll a chanid yn gilydd. Llaw, i wisgo
Ni am ddarllen heno o Air Duw. I ni'n troi at lyfr Daniel. Llyfr y proffwyd Daniel. Ac i ni wedi cyrraedd pennod 6, ac o'n i yn awyddus i geisio cyrraedd pennod 6 nawr cyn Nadolig. Byddwn ni'n cael chydig o wythnosau o seibiant, ac os Duw a'i mynd, o'n i ddychwelyd wedyn at Daniel yn y flwyddyn newydd. Ac edrych ar weddill y llyfr pryd hynny, ond heno ni'n mynd i edrych ar Daniel 6, testun un o'r caneuon mwyaf enwog Cristnogol ac mwyaf anghywir Cristnogol. Ble mae Daniel? Ble mae Daniel? Yn ffair llewod, am be? Am iddo beidio addoli'r ddelw? Wel, na'n ffodus nid yna pam. Yna ni glywed pam yn y man. Felly, trowch gyda fi, Daniel pennod 6, yna i ddarllen y bennod ar ei hyd. Penderfynodd Dareiws benodi 120 o lywodraethwyr, un i fod dros bob rhan o'r deyrnas, a throstynt hwy 3 rhaglaw, gan gynnwys Daniel. Ac iddynt hwy roedd y llywodraethwyr yn gyfrifol i warchod buddiannau'r brenin. Roedd Daniel yn rhagori ar y rhaglawiaid a'r llywodraethwyr am bod ganddo ddawn arbennig, a bwriadau'r brenin ei osod dros yr holl deyrnas. Yna chwiliodd yr rhaglawiaid a'r llywodraethwyr am ryw achos ynglŷn â'r deyrnas y gallent ei ddwyn yn erbyn Daniel. Ond ni fedrent gael achos na bai ynddo. Am ei fod mor ddidwyll, ni chawsant unrhyw amryfusedd na bai ynddo. Yna, dwedodd y dynion hyn, ni fedrwn gael unrhyw achos yn erbyn y Daniel hwn, os na chawn rhywbeth ynglŷn â chyfraith ei dduw. Felly aeth y rhaglawiaid a'r llywodraethwyr gyda'i gilydd at y brenin. A dweud wrtho, o frenin Dareiws, bydd fyw byth. Mae holl swyddogion y deyrnas, yn beneithiaid a llywodraethwyr, yn gynghorwyr a rhaglawiaid, yn unfryd a'i gilydd. Y dylai'r brenin wneud deddf a gorchymyn pendant, fod pob un sydd o fewn 10 diwrnod ar hugain yn ymbil ar unrhyw dduw neu ddyn ar wahân i tŷ o frenin i'w daflu i ffair llewod. Yn awr o frenin, cadarnha'r gorchymyn ac arwydda'r ddogfen fel na chaiff ei newid, yn ôl cyfraith ddigyfnewid y Mediaid a'r Persiaid. Felly, arwyddodd y brenin Dareiws y ddogfen a'r gorchymyn. Pan glywodd Daniel fod y ddogfen wedi ei harwyddo, aeth i'w dŷ. Yr oedd ffenestri ei lofft yn agor i gyfeiriad Jerusalem, ac yntau'n parhau i benlunio deir gwaith y dydd a gweddio a thalu diolch i'w dduw yn ôl ei arfer. Daeth y bobl hyn gyda'i gilydd a dal Daniel yn ymbil ac yn erbyn ar ei dduw. Yna eithant at y brenin, a'i atgoffa am ei orchymyn. Ond nid wyt wedi arwyddo gorchymyn, fod pob un sydd o fewn 10 diwrnod ar hugain yn gweddio ar unrhyw dduw neu ddyn ar wahân i tŷ o frenin i'w daflu i ffair llewod? Atebodd y brenin, dyna'r gorchymyn, yn unol â chyfraith ddigyfnewid y Mediaid a'r Persiaid. Dywedasant hwythau wrth y brenin, nid yw'r Daniel yma o geithglyd Juda yn cymryd unrhyw sylw ohono ti, na'r gorchymyn a arwyddais o frenin, ond mae'n gweddio deir gwaith y dydd. Pan glywodd y brenin hyn, roedd yn drist iawn.
a cheisiodd ffordd i achub Daniel ac ymdrechu hyd fachlyd hael i'w arbed. Ond daeth yr rhain gyda'i gilydd at y brenin a dweud wrtho, gwyddosd o frenin, bod pob gorchymyn a deddf o eiddo'r brenin yn ddigyfnewid yn ôl cyfraith y Mediaid a'r Persiaid. Felly gorchmynodd y brenin iddynt ddod â Daniel a'i daflu i ffair llewod. Ond dywedodd wrth Daniel, bydded i'th dduw, yr wyt yn ei wasanaethu'n barhaus, dy achub. Yna deithant am maen, a'i osod ar geg y ffai, a seliodd y brenin ef a'i sel ei hun, a sel ei bendifigion, rhag bod unrhyw newid ar y dyfarniad yn erbyn Daniel. Dychwelodd y brenin i'w balas, a threulio'r noson mewn ympryd. Ni ddeithpwyd am merched ato ac ni allai gysgu. Yn y bore ar doriad gwawr, cododd y brenin a mynd ar frys at ffair llewod. Wedi iddo gyrraedd y ffai, galwodd ar Daniel mewn llais pryderus a dweud, Daniel, gwas y Duw byw, a fedrodd dy dduw yr wyt yn ei wasanaethu'n barhaus dy achub rhag y llewod? Atebodd Daniel y brenin, o frenin, bydd fyw byth. Anfonodd fy niw ei angel, a chai safn y llewod fel na wnaethant niwed i mi. Am bod mod yn ddi-eog yn ei olwg. Ni wnaethym niwed i tithau chwaith, o frenin. Gorfoleddodd y brenin, a gorchymyn ryddhau Daniel o'r ffai. A phan gafodd ei ryddhau, nid oedd unrhyw niwed i'w weld arno, a mi ddo ymddiried yn ei dduw. Ac ar orchymyn y brenin, deithant ar rhai oedd wedi cyhuddo Daniel, a'i taflu i ffair llewod, hwy a'i plant a'i gwragedd, a chyn iddynt gyrraedd gwaelod y ffair roedd y llewod wedi llarpio, ac wedi malu ei hesgyrn yn chwilfryw. Yna ysgrifennodd y brenin Dareios at yr holl bobloedd, o bob cenedl ac iaith trwy'r byd i gyd. Heddwch fo i chwi. Yr wyf yn gorchymyn fod pawb ym mhob talaith o'n teyrnas i ofni a pharchu Duw Daniel. Ef yw'r Duw byw, y tragwyddo. Ni ddinistrir ei frenhiniaeth, a pheri ei arglwyddiaeth byth. Mae'n achub ac yn gwaredu, yn gwneud arwyddion ar rhyfeddodau yn y nefoedd ac ar y ddeiar, ef a achubodd Daniel o afael y llewod. A llwyddodd y Daniel hwn yn ystod teyrnasiad Dareios a theyrnasiad Cyrus y Persiad. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. Wel, nawn ni weddio nawr. Nawn ni droi at yr arglwydd yn gilydd. O Dduw ein tad, a thad ein harglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch i ti yn awr am y benod enwog yma, yr hanes ryfeddol yma, y cofnod sydd gennym ni o ffydd a dyfal barhad Daniel. Ble mae Daniel? Ble mae e yn ffair llewod? Am be? Am ei fod e'n gwrthod peidio gweddio. Am ei fod e'n gwrthod anifuddhau i ti. Am ei fod e'n gwrthod penglunio ac addoli a trin y brenin fel Duw am ei fod e'n dy wasanaethu di yn barhaus. O, ni'n diolch am hyn. Ac yn diolch am yr esiampl hyfryd yna sy'n gennym ni o ffydd yn o ti. Ffydd yn dy allu i achub. Ac arglwydd, i ni'n gweld fan hyn
fod ffydd Daniel yn cael ei ateb. Mae'n rhoi ffyddau mewn lle diogel yno ti, y Duw sydd yn gwrando gweddi, y Duw sydd yn able i achub. Ac arglwydd i ni'n diolch i ti heno ein bod ni yn gallu ymddiried yn yr un Duw. Ac i ni'n diolch arglwydd fod ti yn barod wedi trefnu ffordd i'n hachub ni, nid rhag llewod, rheibus, ond rwy ti wedi trefnu ffordd i'n hachub ni rhag ein pechod ni, rhag farwolaeth, rhag uffern arglwydd. Ti wedi trefnu ffordd i ni i gael bywyd tragwyddo. Arglwydd yn yr hanes yma, mae dy angel di'n dod ac yn cau safnau'r llewod. Ond ni'n diolch i ti, o Dduw, fod yr arglwydd Iesu Grist wedi dod a'i fod wedi cymryd colin marwolaeth. Ni'n diolch fod yr arglwydd Iesu wedi cael ei daflu nid i ffair llewod, ond fod wedi diodde ar y groes drosto ni, mwyn i ni gael byw ynddo fe. Arglwydd, ni'n diolch am hyn. Yn diolch fod yr un o Daniel yn ymddiried ynddo, yn disgwyl amdano fod wedi dod fel clywon ni bore yma. Dad, ni'n parhau i weddio dros y plant yn arbennig oedd yma bore yma, ac yn cael clywed unwaith eto am dy gariad di ac am enedigaeth yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch bod ni wedi cael yn atgoffa fod yr arglwydd Iesu wedi dod yn un ohono ni. Wedi dod i groth Mair, wedi dod i'r preseb, wedi dod i fywyd digon caled, digon syml. Ac diolch fod wedi bod yn ifydd hyd angau ar groes. Ni'n diolch ac yn parhau i ddiolch amdano fe. Ac arglwydd wrth i ni ddod mewn ychydig at fwrdd y cymyn. Wrth i ni gael yn atgoffa fyna o'i aberth drosto ni. Dad, ni'n gofyn wneud i'n helpu ni i weld ac i werthfawrogi o'r newydd dy gariad di. Dad, diolch bod y mab tragwyddo wedi cymryd cnawd, corff o gig a gwaed, mwyn i'r cnawd yna i gael ei dorri, a'r gwaed yna i gael ei dywallt drosto ni. Dad, ni'n diolch am hyn. Ac arglwydd yn gweddi ni nawr yw dros yr wythnosau nesaf yn wneud i'n defnyddio ni fel eglwys, wneud i roi sêl a baich i ni dros y bobl yn cwmpas ni, wneud i roi cyfleon ag hyder i wahodd. Ni'n gweddio wneud i weithio'n rymus trwy yr gwahoddiadau sydd wedi cael eu cynhyrchu a adnoddau ar y we, a'r llwybr, yr helfa yma yng nghefn arglwydd, a wneud i weithio. Dangos dy fawredd. Ni'n diolch bod ni wedi clywed y brenin Dareus fan hyn yn gofod cydnabod pwy wyt ti. Ac dyna'n gweddi ni nawr yw y bydd y bobl yn dinas ni yn dod i weld ac yn gorfod cydnabod pwy wyt ti. Dad, derbyn ni felly yn ddiolchgar yn nawr a bydd gyda ni yn yr oedfa hon ac yn yr wythnosau sy'n dod. Amen bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganon ni garol arall cyn bod ni'n dod at y cymyn. Carol fyddwn ni'n canu sawl gwaith fi'n siŵr dros y cyfnod nesaf yma. Ar gyfer heddiw'r bore yn faban bach y ganwyd gwreiddyn Jesse. Yn faban bach am yr ail bennill wrth gwrs yn atgoffa ni cael bywiol ddŵr Ezekiel ar Lun Mair
a gwir fyseia Daniel ar lun Mair. Ond o'n i sefyll i ganu yn gilydd. Yn dod at bwrdd y cymun, ac yn arfer ni fel eglwys yw, os yw'ch ffydd chi yn yr arglwydd Iesu Grist, fel eich gwaredwr, fe gewch chi gymryd, sy'n rhaid bod yn aelod o'r eglwys fan hyn, mae gen rhywbeth felly. Lle mae'ch ffydd chi? Na'r cwestiwn, ydych ffydd chi yn yr un man ac oedd ffydd Daniel hyn yma? Ydych ffydd chi yn Nuw? Y Duw sydd yn achub. Ni'n edrych heno ar Daniel penod 6. A mae sawl un yn gwneud y pwynt bod y sefyllfa mae y brenin Dareios yn ei wynebu yn debyg mewn un ystyr i'r sefyllfa mae Duw ei hun yn ei wynebu. A mae Dareios wedi gwneud y gyfraith yma. Ac wrth gwrs, mae Dareios yn ffôl yn llunio'r gyfraith yma, ond yna mae'n darganfod oherwydd y gyfraith fod yn rhaid i Daniel farw. A chi'n gofyn wnaethon ni ddarllen hwnna bod e'n drist, mae'n trial datrys y broblem, dwi'n methu ffeindio ffordd
ydy, dwi'n methu ffeindio ffordd o achub Daniel, a felly mae Daniel yn cael ei daflu i ffair llewod, a mae Duw yn ei achub. A mae rhaid gwneud y pwynt bod hynny mewn ffordd, a mae'n darlun gwbl annigonol, ond mewn un ystod yn atgoffa ni chydig o'r hyn mae Duw yn ei wneud. Oherwydd mae gan Dduw gyfraith, dwi'n ddim yn gyfraith ffôl, mae'n gyfraith cyfiawn, yn gyfraith sydd yn adlewyrchu pwy yw e. Ac oherwydd ein bod ni wedi torri i gyfraith yr hyn mae ei gyfiawnder yn mynnu, yr hyn rydyn ni yn ei heiri yw marwolaeth. Ond yn ei gariad, mae'r arglwydd ddim yn dymuno ein gweld ni'n mynd i ddilys, so mae am ein hachub ni, mae'r arglwydd yn ein caru ni. A felly mae'r tensiwn yma, oherwydd nid fod cyfiawnder Duw yn cystadlu gyda'i gariad, dim byd felly. Mae cyfiawnder Duw yn hollol gariadus, a mae cariad Duw yn hollol gyfiawn, does yna ddim yn rhannau yn yw yn brwydro da'i gilydd, ond mae e'n gyfiawn ac yn gorfod cosbi pechod, a mae yn ein caru ni ac am ein cyfiawnhau ni sut mae'n gwneud hynny. Oedd y brenin Darius methu datrys y broblem ei hun. Ond mae'n Duw ni yn datrys y broblem. A mae'n trefnu ffordd i'n hachub ni trwy hyn. Mae yna gyfiawnder, mae yna gos, mae yna ddioddefant, mae pechod yn derbyn yr hyn mae'n ei heiddi ar y groes, wrth i gorff a gwaed yr arglwydd Iesu Grist gael ei dorri a'i dywallt drosto ni. A fan hyn hefyd ni'n gweld y cariad yn dyfa. Y cariad yna wrth i Dduw ei hun gymryd y gosb arno fe ei hun ymherson yr arglwydd Iesu. Yma a ddaeth yn gnawd. A felly, os yw'ch ffydd chi heno yn hyn, cyfiawnder Duw, y gosb yna eich chi'n ei heiddi, cariad Duw, y gosb wedi cael ei roi ar y mab yn eich lle chi, wel, mae yna wahoddiad i gymryd. Cymryd a derbyn mewn ffydd. Derbyn yr hyn mae'r arglwydd Iesu wedi wneud drosto chi. Os heno i chi ddim yn Gristion neu chi ddim yn siŵr, sy'n ni'n annog chi i beidio cymryd. Ac yn annog chi i ddefnyddio nawr y munudau nesaf yma, i feddwl, i fyfyrio, meddwl am y pethau ni wedi darllen, di canu, yr hyn glywon ni bore yma, a ceisio'r arglwydd yn eich calon chi. Wel, y drefn fydd nawr bydd Dewi yn gyntaf yn rhoi diolch am y bara. A bydd y bara yn cael ei ddosbarthu. Fi'n siŵr bod y mwyafrif ohonyn gyfarwydd erbyn hyn bydd yna tongs yn cael ei defnyddio mwyn gollwng y bara i'ch dwylo. Os newch chi gadw y bara, nawn ni fwyta gyda'n gilydd. Ac yna, mewn ffordd tebyg, bydd Rodri yn rhoi diolch am y gwyn, bydd hynny'n cael ei ddosbarthu. Plis byddwch yn ofalus, triwch dim ond cyffwrdd yn y cwpan i chi i gymryd o'r hambyrddau. Cadwch y gwyn eto, fel bod ni'n gallu yfed gyda'n gilydd hefyd. Diolch i ti, Tad, am y dair di heno. Diolch yn bod ni wedi troi i'r Hen Testament a newydd gan ni am yr Hen Testament hefyd. Ni'n gwybod bod hanes y geni wedi troi yn rhywbeth sentimental bron, heb i ni ddeall y cefndir, heb i ni ddeall beth ti'n dysguddio am dy hunan. Fe ni ddarllen yn yr Hen Testament am bobl sydd wedi crwydro oddi wrtho ti a gwrthryfel a torri dy gyfreithiau di. Ni'n gofyn ar dros y cyfnod nesaf yma nawr, byddwn ni yn gweld y geni ac ymgwrantoriad yr arglwydd Iesu Grist yn y cyd-destun yna. Sylweddoli, ein bod ni fel addag Eva, hyddi cael yn hanfon oddi wrtho ti am bod ni
wedi bod yn anifedd. Ac yn bod ni'n bobl ddrwg sydd yn heiddiad y gosbi. Ac ni'n diolch i ti am y cyfan i ni yn dysgu, yn dy air ti. Am y ffordd wyt ti wedi trefnu. I ni gael dod yn ôl ata ti. Ac i ni yn dod nawr i feddwl am yr hyn nath yr arglwydd Iesu Grist, y faint nath i gostio pan grymodd Iesu i ben a gwrodd ffordd. Mae dyna'r unig ffordd i ni fod yn ôl ata ti, yw trwy farwolaeth yr arglwydd Iesu Grist. I ni diolch i ti, fe ni wedi meddwl am bore yma. I ni diolch i ti am yr adnod yma, am yr achubor. A helpa ni feddwl am y syniad yn yna, beth yw sefyllfa rhywun sy'n angen cael ei achub. Mae rhywun yn methu nofio, yn boddi yn y môr, methu gwneud dim byd dros y fe hunan, mae'n estyn am yr un sy'n gallu achub. A dyma'n sefyllfa ni. Ni ddim yn gallu gwneud dim byd dros yn un hynny, dim gorau ni. Beth yn mynd i fod yn ddigon da. Mae gen i yn heiddi cael ein gwrthod yn hanfon o ddiwrthod ti, am byth. Ond diolch i ti am y newyddion da, o lafennydd mawr. Ac ni'n gwybio heno sut bynnag ni yn teimlo, y bydde hyn yn rhoi llawenydd a heddwch yn ei colonyn, ein bod ni wedi credu, bod ni wedi derbyn Iesu Grist, yr unig un sy'n gallu ein hachub ni. O, helpa ni nawr i ymdyweddu a myfyrio yn meddwl am y gost yna. Ni yn gwybod yn hynny, ni ddim yn hoffi cael yn gwrthod, ni ddim yn hoffi pobl yn anwybyddu ni, troi cefn arno ni. Ond diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist, yr un oedd yn heiddi mwy o sylw na neb arall, yr un oedd yn heiddi i bawb. Nid i droi cefnau, ni droi ato fe, a'i addoli, a'i ganmol e. Mae wedi dod a cael ei wrthod, ac wedi dioddau'r fath gam, a'r gan hegwch, a'r poen yn gwisiynol, yn ysbrydol, yn gorfforol wedi dioddau fel ei bod ni yn gallu dod nôl ato ti, fel bod y llen yna bydden y deml yn gallu cael ei rwygo top y gwaelod, bod ni'n gallu dod i berthynas iawn gyda ti, a cael yn cymodi gyda ti. O, helpa ni i byr brofi hyn dros yn un hynny, i fwynhau dy bresenoldeb ti, ac eisiau dweud wrth bobl eraill am hyn. O, mewn byd, mae gymaint o dristwch a ganobaeth. Diolch ti am y gobeith a'r goleuni sydd yn Iesu Grist. Bydd gyda ni nawr. Diolch i ti, i'n bod ni yn gallu dod mewn hyder a dorser gras i dderbyn tregarydd. A gras yn gymorth yn ei byd. Amen.
neu lythyr cyntaf at y Corinthiaid, mae'r Apostol Paul yn dweud, bydd erbyniais i oddi wrth yr arglwydd yr hyn hefyd a droddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn nos y brydychwyd ef gymryd bara. Ac wedi doddiolch fe'i torodd a dweud hwn yw fy nghorff, sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdana. Rydych ni bwyta yn gilydd. Newyddion. A ryddewn ni yn diolch i ti am atgoffa ni y bore yma o surprise yr Efengyl, bod Duw tragwyddol, yr un sydd yn heiddi pob gygoniant, yn dod fel baban, di-ymadferth, mewn pleser, mewn stabal yn y Nadolig cyntaf hwnnw, ond ni'n ymwybodol bod hyd yn oed fwy o surprise yn hyn dath ei wneud. Bod oedd yn mwynhau cariad y tad, cariad perffaith cyfiawn y tad, ers rhagwyddoldeb, yn dod i fynd i le mwy brawychus na ffair llewod hyd yn oed. Mynd mewn i wyneb angau ac uffern i hi. A hynny, hyd yn oed yn mwy rhyfeddol i achub ni. Rhai sy'n bechaduriaid, rhai sydd yn gwrthryfel am dderbyn di. Yn wir bod wedi marw ar y groes, a'i gyfeillion pennaf wedi troi i cefnau arno. Bod os oedd e'n dlawd yn ei enedigeth, mae'n ymddangos yn hyd yn oed yn dlotach a dim byd yn ei farwolaeth. Ac eto adrwydd yn diolch i ti yn nidlodi bod yn rhoi gyfoeth i ni. Ni'n diolch i ni weiledd bod yn gwisgo ni yn ei gyfiawnder. Bod yn gwneud ei hun yn ostyngiedig fel bod ni yn cael yn dyrchafu. Ac roedd ni'n rhyfeddu fod ti yn gyfiawn ac yn cyfiawnhau yr anifeiliaid. Yn gwybod Dduw, ni'n diolch i ti. Fel yn yr hanes i newid glywed am Daniel, bod y Dareiws yn dod at carreg bedd fel petai, ac yn galw ar Daniel, a bod wedi gadw. Ni'n diolch i ti bod a trydi ar ôl y gyfodiad ar y sil cyntaf yna bod y gwragedd yn dod a bod y maen wedi symud.
a bod y bedd yn wag, a bod yna fuddugoliaeth i waith Crist. A dwi wedi'n diolch ti bod e wedi dderbyn, a'i farwolaeth a'i aberth wedi derbyn, ac felly bod ni hefyd yn cael ein derbyn trwy ei farwolaeth a'i atgyfodiad i, a bod i'w dyrchafu nawr yn flaenffrwydd, a bod ni'n gwybod bod bara a'r gwyn, bod ni'n cymryd o'r corff a'r gwaed, dim ond dros dro, a bod yna wledd i ni, rhyw ddydd, i rhannu am y goniant Crist am dragodoldeb. Ac roedd ni diolch ti mewn pethau hyn, ac yn gweddio bydde ddim yn unig yn surprise ni pan i ni'n cymryd y cymryd, neu wrth i ni ddod at gwasanaethau Nadolig, ond byddai'n surprise dyddiol i ni. Ac o'r newydd bod yr ysbryd glân yn llanw'n colonel ni, a diolchgarwch a llawenydd. Ac roedd wedi trigarhau wrth ni, am ein diffyg ffydd. Ac arwydd nawr wrth ni gymryd o'r cwpan, ni'n gweddio, bod ni'n gwybod bod dim byd arbennig yn y cwpan un, bod ti yn dy ras yn ei ddefnyddio fe, yn rymus, i'n atgoffa ni o'r hyn wyt ti'n gwneud trwsto ni, a bod ni yn dy ogonydd i ti, o'r newydd. A ni'n gofyn hyn, yn ei enw a'i heiddiad ti. Amen. Amen. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro ar y fwch chi, cof amdanaf, oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y dal. Gan ni yfed efo'n gilydd.
o arglwydd yn Duw. Diolch. Diolch felly. Am yr hyn ddioddefodd yr arglwydd Iesu Grist. Diolch dy fod ti o dad. Heb arbed dy fab dy hun. Fe wnes ti arbed Daniel. Arglwydd ti'n abl i'n arbed a'n hachub ni o sefyllfaoedd anodd a dyrus. Ond dad, fe wnes ti ddim arbed yr arglwydd Iesu. Rhaid fynd i'r groes. Nes ti roi'r peth mwyaf gwerthfawr oedd gen ti drosto ni. O arglwydd, sut felly gallwn ni beth dy amau di? Ni'n gwybod os y ti wedi rhoi dy fab dy hun, yn neud i yn sicr rhoi i ni bob peth gyda hi. O, diolch am hyn. Diolch i Nadolig yma bod ni'n barod wedi derbyn yr anrheg gorau erioed, yr arglwydd Iesu Grist. Diolch ynddo fe fod gennym ni bob peth o arglwydd. Diolch i ti. Ni'n gofyn, dad, y bydde di gyda ni nawr. Fydden ni droi, fydden ni ganu, fydden ni edrych ar ddau di efo'n gilydd. Neu di barhau siarad am ni, ysgweli di bod yn dda. Amen bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Os newch chi gadw'r cwpanau, mae yna hambwrdd allan yn y cefn fan hyn, gallwch chi roi eich cwpanau chi arni ar ddiwedd yr oedfa, os gwelwch yn dda. Ni'n mynd i ganu carol arall, ac eto carol fi'n siŵr byddwn ni yn hichanu unwaith na ddwywaith dros yr Nadolig. Welen gwawrio, fydd i'w gofio, gen i'r seilo gorau swydd. Ac bennill ola. Hallelujah, hallelujah, aeth i'r lladdfa yn ein lle. Hallelujah, hallelujah, Duw sy'n fodlon ynddo fe. Sain hosanna i fab Dafydd, Iesu beunydd fyddon ben. Am ei heiddiant sy'n ogoniant, bydded moliant mwy. Amen. Wna ni sefyll i ganu, dyn gilydd. Carol
trowch i Daniel pennod 6. Ac yn y bennod yma, ni'n dod i ryw fath o uchafbwynt. Yn siŵr bod chi'n sylweddoli, chi'n gallu gweld yn eich Beibl ni, dim ond hanner ffordd trwy'r llyfr, ond mae llyfr Daniel yn rannu mewn ffordd mewn i ddwy hanner. Mae ydych chi yr penodau cyntaf sydd yn rhoi hanes i ni, a wedyn o hyn allan, o benod 7 ymlaen, mae'r arddull yn newid i arddull fwy apocalyptaidd, arddull fwy proffwydol, yn edrych ymlaen i bethau oedd i ddod. A felly, mewn ffordd, pan ni'n cyrraedd pennod 6, mae yna rhyw fath o crescendo wedi bod yn digwydd nes bod ni'n cyrraedd nawr yr uchafbwynt yma. Mae Daniel yn hen ddyn erbyn hyn. A mae e wedi cyrraedd y brig. Ni wedi gweld o'r cychwyn bod e'n llwyddiannus, bod e'n neud yn dda, bod e'n gwasanaethu. A mae fel petai'n mynd yn uwch ac yn uwch ac yn uwch. A fan hyn nawr, mae Dareios unwaith eto, yr brenin newydd yma, mae e wrth ei fodd gyda Daniel. A felly mae'r cwestiwn yma. Ydy Daniel yn mynd i redeg y ras i'r diwedd? Ydy e'n mynd i sefyll yn gadarn? Ydy e'n mynd i ddyfal barhau? Neu ydy e'n mynd i gyfaddawdi? Ys dim syndod mewn ffordd os yma dyma yw, wel, yn sicr yr benod enwoca yn y llyfr a un o'r straeon mwyaf adnabyddus yn y Beibl i gyd. Mae'n dramatig. Yr her yma oedd yn gwynebu Daniel. Ydy e'n mynd i sefyll? Neu ydy e'n mynd i syrthio? Ac unwaith eto, mewn ffordd, y cwestiwn i fi eisiau i fod yn ei holi yw, wel, beth i ni'n gallu ddysgu te? Fel Cristnogion, beth i ni'n gallu ddysgu o'r benod yma am sut i ni fod i fyw yn ein dydd ni? Ac falle wnaethoch chi sylwi, mewn un ystyr, mae lot o'r pethau, y themau sydd yn codi yn y benod, maen nhw'n debyg i bethau ni wedi gweld o'r blaen. A dyna fi'n golygu wrth ddweud bod ni'n cyrraedd rhyw fath o uchafbwynt, achos mae lot o'r un stwff yn codi ei ben eto. Beth sy'n digwydd yn y benod yma? Wel, unwaith eto, ni'n gweld Daniel yn gwasanaethu yn ffyddlon. Ni wedi gwneud y pwynt o'r blaen, ynddo? Dyma sy'n ni fel Cristnogion i fod. I ni fod yn ddidwyll, i ni fod yn onest, i ni fod i weithio lles y gymdeithas i ni ynddi. Mae Daniel, mae'n barod i weithio fel rhan o'r system ar adegau, ond mae hefyd yn barod i sefyll yn gadarn yn erbyn y system ar adegau eraill. Ni wedi gweld hynny o'r blaen, yn dydyn ni? Oherwydd, pwy yw e, fel un o bobl yr arglwydd, oherwydd fod e'n sefyll allan ac yn wahanol i'r bobl o'i gwmpas e, mae'n gwynebu erledigaeth. Ni wedi gweld hynny o'r blaen. Mae yna fwy o bethau yn does, chi'n meddwl am yr hyn ni'n dysgu am y byd. Pethau ni wedi gweld o'r blaen, balchder. Balchder y brenin Dareios. Eisiau creu'r reol yma, lle mae pawb yn gorfod gweddio arno fe yn hytrach nag i'w diwiau nhw. Mae Dareios eisiau i bobl i ddod a'i drin fel Duw mewn ffordd, neu fel cyfryngwr rhwngddyn nhw a Duw. Balchder, ni wedi gweld hynny o'r blaen. Ffolineb, twpdra. Dareios yn ddall, yn dydy, mae'n just yn gwrando ar ei gynghorwyr e. Dwi ddim yn meddwl. Maen nhw'n dweud, ni gyd i dod, ni gyd yn gytun, ni gyd yn unfryd. Wel, nawr nhw ddim i gyd yn unfryd, achos oedd yr un mwyaf pwysig ddim yna. Daniel, yr un dylse fe wedi gofyn am ei gyngor, oedd Daniel ddim yna, ond yn ei ffolineb.
Mae'r brenin yma'n creu cyfreithiau ac yn clymu I ddwylo I hun. Mae'n trio gwneud U-turn fel mae ein llywodraethau ni yn aml yn ffeindio ei hunan yn gorfod gwneud. Dyw ddim yn gallu. Ond ni wedi gweld hynny o'r blaen, ynddi ni? Felly beth yw'r wers fawr? Os ni wedi gweld cymaint o'r pwyntiau, cymaint o'r themau a'r syniadau mae'n codi eisoes, beth sy'n sefyll allan yn Daniel Pennod 6? A mi credu mae'r gair allweddol yw dyfalbarhad. Dyfalbarhad. Cario ymlaen. Cario ymlaen. Hyd y diwedd, mae Dareios yn cydnabod hynny yn dydi am Daniel. Mae'n gweud yn adnod 20 Daniel gwas y Duw byw. A fedrodd dy Dduw yr wyt yn ei wasanaethu'n barhaus. A mae'n defnyddio'r ymadrodd yna sawl gwaith. Mae'n gweld, dyma sy'n wir am Daniel. Mae'n gwasanaethu Duw, nid yn achlysurol. Nid pan mae'n siwtio, nid fan hyn, fan draw, nid just dros Nadolig os allai roi fel yna adegau arbennig o'r flwyddyn, ond yn barhaus. Mae Daniel yn aros yn ffyddlon i'r arglwydd, hyd yn oed os yw hynny yn arwain at ei farwolaeth e. Mae'r un Daniel yna, nathon ni glywed amdano fe yn y bennod gyntaf, sy'n dweud yn ei galon bod e ddim yn mynd I halogi ei hun, beth bynnag sy'n digwydd. Mae'r bachgen ifanc yna, mae wedi goroesi, mae wedi bod yno, mae'r brenhinoedd yn mynd a dod, ond mae yno ac yn dyfalbarhau. A dyna sydd ei angen arno ni. Dyma'r wers fwyaf felly ni ddysgu o'r esiampl Daniel fan hyn. Mae'n rhaid I ni aros yn ffyddlon. Mae'n rhaid I ni ddyfalbarhau. Mae'n rhaid I ni frwydro y frwydr lew. Mae'n rhaid I ni redeg y ras i'r diwedd. Y brenin Dareios yn ei falchder, yn ei pholineb, yn creu'r gyfraith yma. Drychwch yn fanwl wedyn beth sy'n digwydd. Adnod 10. Pan glywodd Daniel fod y ddogfen wedi ei hyrwyddo, aeth i'w di. Yr oedd ffenestri ei loft yn agor I gyfeiriad Jerusalem, ac yntau yn parhau I benlinio deir gwaith y dydd. A gweddio a thal I diolch i'w Dduw yn ôl ei arfer. Chi'n gweld y pwyslais fyna? Mae'n siŵr bydd y llawer ohono ni wedi darllen y bennod yma a meddwl ein hunan pam nag oedd Daniel yn cuddio y ffaith bod e'n gweddio. Gallai fe jyst I cario ymlaen I weddio ond gwneud hynny yn y dirgel. Neu, falle bydd y rai ohono ni hyd yn oed I meddwl ein hunan, os ni'n onest, pam bod Daniel ddim just wedi cael breg? Just cymryd yr 30 diwrnod, cymryd y mis off gweddio. Ac yna pan oedd e'n saff I wneud eto parhau. A fi'n siŵr oedd hynna yn demtasiwn I Daniel, I feddwl fel hynny. Yn wir, mae rai esbonwyr yn gwneud y pwynt. Mae dyma ar y foment yna, dyna pryd oedd Daniel mewn mwyaf o berygl. Oherwydd bod temtasiwn y diafol siŵr o fod yn sibrwd yn ei glist. Just cuddia. Just cadw fe'n dawel. Just rhaid gadael I neb dy weld I. Neu just ro'r gorau iddi. A hynny'n llawer fwy peryglus iddo fe yn yr llewod oedd yn cael I bygwth yn ei erbyn e. Felly pam bod Daniel ddim yn ymddwyn felly? Wel, y pwynt yw, a beth sydd yn cael ei bwysleisio, yw fod Daniel yn dyfalbarhau. Mae'n parhau I benlinio ac yn gwneud hynny yn ôl ei arfer. Oedd patrwm gan Daniel.
Patrwm o ddefosiwn ysbrydol, disgyblaeth ysbrydol. O Daniel ddim jyst yn gweddio tair gwaith y dydd I gyfeiriad penodol mewn ffordd penodol achos bod e'n draddodiadol. Nid hynny o fe, nid os a'n gallu torri'r patrwm fi'n mynd I wneud hyd yn oed os ydw i'n cael yn haflu i'r llewod. A dwi ddim chwaith bod Daniel yn ymateb I y gyfraith a'r gorchymyn newydd yma gan ddechrau gwneud rhywbeth oedd e ddim yn gwneud o'r blaen. Chi'n gweld? Dwi ddim bod reit, sa'n cael gweddio, felly fi'n mynd I ddechrau wneud e nawr, just I codi dwrn yn erbyn dareus. Na. Y pwyslais fan hyn yw fod e'n parhau ac yn dyfal barhau yn ffyddlon I wneud yr hyn roedd e wedi bod yn gwneud yn barod. Oedd e'n cario ymlaen I wneud yr hyn roedd e'n gwybod oedd e fod I wneud. Oedd e'n cario ymlaen I wneud yr hyn roedd Duw wedi dweud wrtho fe ac wrth ei bobl I wneud, hyd yn oed os oedd hynny'n mynd i'w ladd. Pam oedd Daniel yn meddwl bod hyn mor bwysig? Wel, mewn ffordd, mae'r ateb yn cael ei roi ni mewn llyfr arall o'r Beibl. Os chi'n troi efo fi I lyfr cyntaf Brenhinoedd. Un Brenhinoedd, penod 8. Ni'n clywed fyna am, mewn un ystyr, oes air yr Iddewon. Mae Solomon wedi adeiladu'r deml mawreddog yma mwyn i'r bobl ddod I addoli Duw. Ac wrth i'r deml gorffenedig yma gael ei gysegru, mae Solomon yn gweddio, mae'n gweddio sawl peth, ond un o'r pethau mae'n gweddio yw hyn am y bobl. Un Brenhinoedd penod 8, adnod 46, os pechant yn dy erbyn, hynny, os yw'r bobl yn pechu yn erbyn Duw, oherwydd nid oes neb na Duw yn pechu, a thithau'n digio wrthynt ac yn ei darostwng i'w gelynion a'i caeth gludo I wlad y gelyn, boed bell neu agos, ac yna iddynt ystyried yn y wlad lle caeth gludwyd hwy, ac edifarhau a deisif arnat o wlad ei caethiwed a'r geiriau rydym wedi pechu a throseddu a gwneud drygioni, ac yna dychwelyd at ei holl galon a'i holl enaid yng ngwlad y gelynion sydd wedi ei caeth gludo, a gweddio arnat I gyfeiriad ei gwlad a roddais diw hynafiad a'r ddinas a ddewisais a'r tŷ a godais I ddenw, gwrando di yn y nef lle roedd yn preswylio, ar ei gweddi a'i disyfiad a chynnal ei hachos. A maddau i'th bobl a bechodd yn derbyn am ei holl droseddu yn derbyn. Roedd yn tenyn Tregaredd ynghalon yr rhai a'i caeth gludodd. Oedd Solomon, neu ddoethineb, yn rhagweld dydd pan byddai'r pobl mewn ceithglyd oherwydd I pechod. Oedd Solomon, dan dylanwad yr ysbryd glân, wedi dweud wrth y bobl beth o'n nhw fod I wneud yn y sefyllfa yna. O'n nhw I edifarhau am I pechod, o'n nhw fod I weddio, lle o'n nhw fod I gyfeirio I gweddiau nhw, wel, wrth gwrs at Dduw, ond I gyfeiriad I gwlad, I gyfeiriad Jerusalem, I gyfeiriad y deml, I gyfeiriad y man lle oedd Duw wedi addo I fod yn bresennol ac I faddau pechodau I bobl. A felly oedd Daniel yn gwybod beth oedd angen iddo fe I wneud. Oedd Daniel yn gwybod I Feibl.
Oedd Daniel yn darllen I Feibl ac yn gweddio. Oedd Daniel yn ei fyddhau I air Duw ac oedd wedi gwneud arfer o hyn. Gweddio 3 gwaith y dydd, y ffenestri ar agor, y ffenestri yna am ei bod nhw yn gwynebu Jerusalem. Dyma oedd ei batrwm Nid achos mae dyna mewn ffordd yn ei siwtio fe. Nid mwyn dangos ei hun ger bron eraill. Ond achos mae dyma oedd Duw wedi ddweud wrtho fe I wneud. Oedd e'n gweld, mae dyma sut rydw I garu Duw. Dyma sut rydw I garu fy nghymydog. Dyma sut rydw I fyddhau i'r arglwydd. Dyma mae'n golygu fod yn ffyddlon I Dduw yng Ngwlad y Gelyn. A felly, oedd yn well ganddo fe gael ei daflu i'r llewod na stopio gweddio. Nawr yn hyn o beth, mae Daniel yn esiampl wych I ni. Ond ni feddwl chydig bach fwy am hyn mewn munud. Ond mae'n bwysig bod ni ddim yn neidio'n syth yn dyfe o Daniel I ni, achos mae Daniel yn esiampl wych, ond oedd Daniel ddim yn berffaith, ac yn aml iawn os ni'n neidio'n syth o Daniel I ni, yna pan I ni'n methu, fel oedd Daniel hefyd yn methu ar adegau, I ni yn mynd I ddigaloni. Neu, ar adegau pan ni'n llwyddo, ni'n mynd I ymfalchio. Chweld, yn hytrach na mynd syth o Daniel I ni, mae'n rhaid I ni fynd yn gyntaf yn does i'r arglwydd. Iesu, nawr, ni di gweld, mae llyfr Daniel, mae nifer o ffyrdd yn pwyntio ymlaen I teyrnas Duw yn yr arglwydd Iesu Grist, yn pwyntio ymlaen i'r Meseia. Ond I fi, mae'n drawiadol nag yw. Ni'n cyrraedd yr uchafbwynt yma yn llyfr Daniel. Yr uchafbwynt yma yn mywyd Daniel. Ac yn y bennod yma, chi bron yn teimlo mae Daniel yn ymdybygu fwyaf i'r arglwydd Iesu. Sut? O, meddyliwch, oedd yr rhaglawiad a'r llywodraethwyr, o'n nhw methu ffeindio bai yn Daniel. Ond oedd yr arglwydd Iesu yn gwbl ddibechod. Oedd rhaid i'r rhaglawiad a'r llywodraethwyr trefnu lladd Daniel trwy dwyll. Dyma'r arglwydd Iesu Grist yn cael ei fradychu. Dyma fe'n cael ei gyhuddo ar gam. Dyma Daniel yn sefyll yn gadarn ac yn ifydd, yn barod I fynd I farwolaeth. Mae'n cael ei daflu i'r ffai. A'r maen yna, fel oedd Rodri'n gweddio, maen yna'n cael ei osod I selio y ffai. Yr arglwydd Iesu nid yn unig yn barod I farw, ond yn marw. Mae e'n cael ei laf, a mae'n cael ei gladdu am yna garreg drom yn selio'r bedd, nid dros nos, ond am drydiau. Mae Daniel, ei ffyddlondeb, yn cael ei arbed rhag marwolaeth. Dydy Iesu ddim yn cael ei arbed. Mae e'n marw, ond mae yn atgyfodi. But y pwynt yw, oedd Daniel yn ffyddlon ac yn dyfalbarhau, oedd e'n driw mewn gweddi achos oedd eisiau gweld Duw yn achub ei bobl. Oedd yr arglwydd Iesu yn ffyddlon i'r diwedd mwyn achub ei bobl. A felly, I ni nawr, yng Nghrist, trwy ffydd ynddo fe, wedi'n achub ganddo fe, rydyn ni nawr I fyw mewn I fuddod i'r arglwydd. Mae'n y bethau mae Duw wedi rhoi I ni, y pethau I ni fod i'w
gwneud pethau ni ddim fod i'w gwneud, a hynny mwyn, fel Daniel, mwyn caru Duw a charu eraill. A'r her fawr i ni yw i wybod yr hyn sydd angen i ni wneud. Mae angen i ni gredu yr hyn mae Duw wedi ddweud. Mae angen i ni gyhoeddi yr hyn mae Duw wedi ddweud. A fel fi'n gweud, nid mwyn achub yn hunan, ond am i fod wedi ein hachub ni. Am ein bod ni eisiau eraill i glywed am yr un sydd yn gallu achub. Nawr, beth felly sydd angen i ni wneud? Beth yw'r pethau yma? Oedd Daniel yn amlwg yn teimlo bod rhaid iddo fe barhau yn hyn. Beth yw'r pethau sy'n rhaid i ni glynu wrthyn nhw a parhau ynddyn nhw? Wel, sdim amser dyn ni i ymhelaethu. Gallwn ni ddechrau efo'r deg orchymyn. Gallwn ni ddechrau trwy edrych ar yr hyn oedd yn batrwm i'r eglwys yn y Testament Newydd. Y pethau o'n nhw ddim yn esgeuluso, a ddim fod i esgeuluso, dod ynghyd, gweddio, pregethu'r gair, cydfwyta, cymuno, rhoi, cynnal i gilydd. Gallwn ni ddechrau gyda y Comisiwn Mawr. Y gorchymyn yna gan yr arglwydd Iesu yw bobl i fynd ac i wneud disgyblion o'r holl genhedloedd. Gallwn ni ddechrau gyda'r cyffesiwn sylfaenol yna, yr athrawiaethau canolog yna, nath yr eglwys yn y blynyddoedd cynnar yna, ddod at ei gilydd a chytuno arnyn nhw. Pwy yw Duw? Sut un yw e? Pwy yw'r arglwydd Iesu? Pwy yw'r ysbryd glân? Beth yw natur yr ysgrythyrau? Sut mae Crist wedi'n achub ni? Dyma'r pethau mae angen i ni fynd yn ddofn iddyn nhw. Dyma'r pethau fel Cristnogion mae eisiau ni fod yn eu ceisio ac yn glynu ynddyn nhw fel trysor. Dyma'r pethau mae eisiau ni fod yn barod i wynebu'r llewod drostyn nhw. Yn y stori am, mae orffen efo hyn. Yn y stori am y diwygiwr enwog, Martin Luther. A ni ddim yn gallu bod yn siŵr ydy'r geiriau yma'n wir a'u peidio. Y traddodiad yw, pan oedd e'n cael ei holi, pan oedd e'n cael ei osod ar brawf am yr hyn oedd wedi bod yn ei ddysgu, yr hyn oedd e nawr yn ei gredu. Y traddodiad yw bod e wedi gweud y geiriau yma. Yma rwy'n sefyll. Ni allaf wneud yn wahanol, Duw am helpo, amen. Ac, mae'n siŵr bod chi wedi clywed falle'r geiriau yn Saesneg. Mae lot i dal gafel yn yr dyfyniad yna, os yw e'n dyfyniad cywir. Here I stand, I can do no other. God help me, amen. Mae eisiau ni fod yn barod i weid hynny. Mae'n y bethau. A wedi awgrymu rai ohonyn nhw. Mae'n y bethau lle ni'n mynd i orfod dweud by'n hyn i ni'n sefyll. A ni'n methu. Ni'n methu gwadu, ni'n methu newid, ni'n methu cyfaddawdu ar y pethau hyn. Maen nhw mor ganolog, maen nhw mor sylfaenol, maen nhw mor glir wedi ei rhoi i ni gan yr arglwydd. Os ni'n gwadu'r pethau yna, i ni'n gwadu yr hwn a'n prynodd ni. Mae eisiau ni sefyll, fel Daniel, ond ni'n gallu sefyll am fod yr arglwydd Iesu wedi sefyll. Mae eisiau ni ddyfal barhau. Clod yw enw e. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu carol arall i orffen. Hosanna, hallelujah. Fe anwyd brawd i ni. Fe dalodd ein holl ddyled ar fynydd Calvary. Hosanna, hallelujah, brawd ffyddlon di wahân. Brawd, erbyn dydd o galedu.
Brawd yw mewn dŵr a thân. Sori, fi'n gwahanol. O, sori, beth i ni arno? Sana haleluia i'r oen fi a'r Calfaria. Dyna'r llyfr yma, ie? Mae'n iawn. Os gen ti cyfo, as in... Os gyda fi... Yr un arall hefyd, yn neu bydd ddim ar y system. Mae gan beds. Na i ddarllen chydig bach mwy. Yr ail bennill, falle'n arbennig, brawd annwyl, sy'n ein cofio mewn oriau cyfyng caeth. Brawd llawn o gydymdeimlad, ni chlywed am ei fath. Brawd cadarn yn y frwydr, fe geidw ei frodyr gwan, yn dirion dan ei adain fe ddaw a'r llesg i'r lan. Falle bod yr her yna iddo fo barhau yn teimlo'n ormod i ni, a bydde fe'n ormod yn unerth yn hunan. Ond diolch mae'r arglwydd Iesu yn unerthu ni ac yn galluogi ni iddo fo barhau. Iawn, na ni sefyll i ganu. Dau bennet ti. Na be, sa'n canu un nawd i chi, to beth. Yna ni weddion, yna ni droi at yr arglwydd. Dad, ni'n diolch i ti am yr hyn i ni di i ganu, wedi i glywed yn dy air di. Dad, i ni yn gofyn, dros yr wythnos nesaf yma, yr wythnosau sy'n dod ac yn wir y misoedd a'r blynyddoedd i ddod. Yn neud i ein galluogi ni i ddyfo barhau. Dad, i ni methu gwneud hyn yn unerth yn hunan, ond yn un â Christ ac yn llawn o'i ysbryd glân i ni yn gallu. Ac i ni'n gofyn nawr am dy nerthu, helpa ni roedd o'i thineb a dirnadaeth i ni wybod beth yw'r hanfodion hynny, yr mannau hynny lle ni'n gorfod sefyll a beth bynnag a ddaw sefyll yn gadar. Dad, ro ffydd i ni, os gweli di fod yn dda i allu gwneud hynny. Dad, derbyn ein mawl ni a'n diolch ni, bydd gyda ni yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen.